Nok denga cerito ore nok jadi menatu tok ime? Tok ime ni ado tigo ore anok tino. Jadi duo ore ni dio duk kene ke anok tok ime. Berani dio, dio gi sediri. Belum pado ayoh dio gi, mok dio gi, risik dio gi sediri. Jupo tok ime. Dio gi duo ore. Dio gi sapa rumoh tok ime, bagi salem gapo naik. Tok ime tanyo, "Pah tu mari ni ado hajak apo?" Dio kato, "Ambo ni kene ke anok tok ime," dio kato. Berani dio. Tok ime kato, "Tak apolah, cumonyo mugo ambo tok ime, ambo nok natu sekure-kure buleh jugok jadi tok ime. Jadi kito teh lah sikik," tok ime kato, "kito teh sikik." Dio sudoh kijo. Tok ime tanyo, "Awe namo gapo?" Dio kato, "Ambo namo Anas." Tok ime kato beginilah, "Baco qul a'udzu birabbin nas." Tok ime pun doh kiro. Yo nok denga tajwid betul ko dok. Jadi tok ime buleh baco qul a'udzu pun buleh doh jadi tok ime doh deh. Oh, dio pun baco qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Tok ime kato buleh kiro. Ha ni awe yang sore lagi namo gapo? Namo Asri, dio kato. Dio namo Asri. Tok ime kato ginilah, baco wal asri. Dio kato mujur. Mujur namo Asri. Baco wal asri, ko mudoh belako. Tok ime denga jadi tajwid buleh kiro, tok ime kato kelik royak ke mok hari lah, tak apo. Royak ke ayoh, mok hari kiro. Kelik dio. Kelik-kelik tembok ado sore, hok sore lagi nok gi mitok anok tok ime jugok. Jadi bilo selisih jale, hok duo ore ni tanyo, "Mu nok gi mano?" Dio kato, "Nok gi rumoh tok ime, aku kene ke anok tok ime." Jadi duo ore ni tanyo, "Mu namo gapo?" Dio kato, "Ambo namo Yasin." Jadi duo ore ni kato, "Kelik lah, kelik. Tak soh lagi. Tak soh. Tak soh gi lah." "Nyayo," dio kato, "mu kelik apo dulu? Aku keno doh," dio kato. Tapi dio ni maso nele jugok. Dio kato, "Aku dio turun rumoh, kalu selagi tok sapa aku tok kelik. Aku tok kelik." Tapi dio bele-bele gi, dio bele-bele mikir, bele-bele mikir. Jadi doh, duo ore tu royak doh. Tok ime dio suruh baco mengikut namo. Nah ni, tapi dio ai tok kelik doh, tok kelik. Gi jugok kok suroh Yasin ke panje. Bilo sapa tok ime tanyo, "Awe ni mari bakpo?" Ai, dio kato, "Ambo kene ke anok tok ime." Tok ime kato, "Awe namo gapo?" Tanyo namo sungguh. Dio kato, "Ambo namo Yasin, tapi ore panggil Qul huwallah yak kecik lagi."